Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw shaning si a pran wan ladaw hta laban 14 rai nga ai. Shawng nnan e mabyin lam langai mi hpe tsun dan mayu ai. Dai gaw, Tours mare na San Pra ai Gregory gaw, AD 539 hte 594 lapran hta, shi a kawa grai machyi makaw hkrum nna, si na ni wa ai aten hta, myit masin mahkra hte akyu hpyi ai lam galaw lai wa ai hpe ka da nga ai. Shana aten hta San Pra ai Gregory yup pyaw nga ai aten, sin ai lamu kasa gaw shi hpe dan pru nna, laika man langai mi hta Yesu ngu ai mying hpe ka nna, machyi nga ai kawa a bunghkup npu kaw tawn na matu hpaji jaw lai wa ai. Jahpat jau jau e, Gregory gaw lamu kasa a hpaji jaw ga hpe kanu hpe tsun dan nna, kanu gaw dai hpe hkan sa na matu tsun shadut lai wa ai. Shi a kanu tsun ai hte maren galaw nna, dai laika hpe kawa a bunghkup npu kaw tawn da ai majaw, dinghku nta ting kabu gara ai hte machyi makaw hkrum nga ai kawa gaw lawan ladan mai tsai wa ai lam ka da nga ai. Ndai bat na ja chyum mungga hta, Yesu a sape 70 gaw kabu gara shiga hkaw tsun na matu shangun dat ngut ai hpang, kabu gara ai hte, "Madu e, na a mying ningsang hta nat ni pyi anhte a npu e taw nga ma ai," nga nna bai wa tsun dan ai lam hpe e, Luka laika daw kaba 10, daw kaji 17 hta mu lu nga ai. Sape ni gaw Yesu a mying ningsang a atsam hpe hkam sha lu ma ai. Yesu a mying ningsang gaw tsawm htap ai sha n-ga, atsam rawng nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw Chyoi pra ai Wenyi a marang e Yesu a mying ningsang a lachyum hte atsam hpe chye na hkawn hkrang wa hkra lam madun ya nga u ga law. Yawe gaw hkye la Madu re, ndai gaw Yesu ngu ai mying a lachyum rai nga ai. Kabu gara shiga laika hta lamu kasa Gabriel gaw myit ru myit tsang hkrum nga ai Yawsep hpe ndai lachyum hpe tsun dan lai wa ai. Lamu kasa langai mi gaw Yawsep kaw yupmang hta dan pru nna, Dawi a kasha Yawsep e, Mari hpe madu jan shatai na matu hkum hkrit et. Shi hta nau mana sin ai gaw, Chyoi pra ai Wenyi kaw na rai nga ai. Shi gaw kasha shangai na ra ai rai nna, nang shi hpe e Yesu ngu nna shamying na rai nga ai. Kaning rai nme law, shi a amyu masha ni hpe shanhte a yubak hta na hkye hkrang la na wa rai nga ai, nga nna Mahte a laika daw kaba 1 daw kaji 20 hte 21 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Shi a amyu masha ni hpe shanhte a yubak hta na hkye hkrang la na ra ai, nga nna Mahte a laika daw kaba 1 daw kaji 20 kawn 21 hta tsun da nga ai. Lahkawng hta e, Yesu ngu ai lachyum gaw, Yawe karum ya ai, ngu ai lachyum rai nga ai. Dai gaw hka hta lup mat wa ai wa, karum la na matu jahtau ai nsen shing n rai, shangai chyinghkai mawng nga ai numsha a hkye hkrang la na matu jahtau ai nsen hte bung nga ai. Ndai gaw Yesu ngu ai mying a tengman ai npawt nhpang lachyum rai nga ai. Yesu ngu ai mying gaw akyu hpyi ai lam rai nga ai. Bai nna e, Karai Kasang kaw karum hpyi ai lam rai nga ai. Kalang lang akyu hpyi ga galu ni hpe n dum mat yang, hkum hkrit tsang mu. Kalang lang yawn hkyen ai majaw ga n lu tsun ai rai yang, hkum myit tsang mu. Yesu ngu ai mying hpe dum nna, lang hte lang bai tsun ai hte pyi ram nga ai. Hpa majaw nga yang, dai mying gaw akyu hpyi ai sha n rai, atsam rawng dik ai akyu hpyi ga mung rai nga ai. Yesu a mying ningsang hta daru magam nga ai. Yesu ngu ai amying gaw tsawm htap dik ai mying sha n-ga, n-gun atsam kaba dik ai mying mung rai nga ai. Yesu shi nan ga sadi jaw da ai gaw, ngai nanhte hpe teng teng tsun made ai gaw, nye a mying ningsang hte Wa kaw nanhte hpyi mahpyi, shi nanhte hpe jaw na ra ai. Yawhan a laika daw kaba 16, daw kaji 23 hta tsun da ai hpe mu lu ai. San Pawlu gaw Yesu a mying ningsang hpe grai tsawra ai hte hkaw tsun lai wa ai wa rai nga ai. San Thomas Aquinas tsun ai hku nga yang, San Pawlu gaw shi a bawnu hta Yesu a mying hpe ka da nga ai. Hpa majaw nga yang, dai mying hpe masha yawng hpe kabu gara let hkaw tsun ai majaw rai nga ai, nga nna tsun lai wa ai. Shi a n-gup hta mung lashum da nga ai. Dai amying hpe tsawra myit hte akyu hpyi ai majaw rai nga ai. Shi a lata hta mung jum da nga ai. Hpa majaw nga yang, shi a sharin shaga ai lam ni hpe Yesu a mying ningsang hta tsawra ai myit hte ka da ai majaw rai nga ai. Shi a myit masin hta mung rawng nga ai. Hpa majaw nga yang, shi a myit masin gaw Yesu a mying ningsang hpe tsawra ai wan hte shagrung ya nga ai majaw rai nga ai. Shi hkum nan, ngai hkrung nga ai, rai timung, ngai n rai, Hkristu gaw ngai hta hkrung nga ai, nga nna tsun lai wa ai. San Pawlu gaw Yesu a mying ningsang hte seng nna lam masum hpe tsun da nga ai. Langai hta, Yesu a mying gaw kaga amying yawng a ntsa e nga ai. Shi tsun ai gaw, Karai Kasang gaw shi hpe grai shagrau nna, amying nlang hte hta grau ai amying shi hpe jaw wu ai, nga nna Hpilipi a laika daw kaba 2 kaji 9 hta tsun da nga ai. Lahkawng hta, Yesu a mying ningsang hta sumsing lamu hta mung, ginding aga hta mung, ga npu hta mung, lahput hput di nawku nga u ga. Yesu a mying ningsang hta sumsing lamu hta mung, ginding aga hta mung, ga npu e mung, lahput hput di nawku ra na rai nga ai. Shaloi e, Kawa Karai Kasang a hpung shingkang a matu, masha shagu gaw Yesu Hkristu gaw Madu rai nga ai hpe yin la lu na rai nga ai, nga nna Hpilipi laika daw kaba 2, daw kaji 10 hte 11 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Masum hta e, anhte galaw ai lam shagu gaw Yesu a mying ningsang hta galaw ra ga ai. Nanhte hpa galaw timung, ga hte rai timung, amu hte rai timung, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta galaw nga mu, nga nna Kolose laika daw kaba 3, daw kaji 17 hta tsun da nga ai. Yesu a mying ningsang hpe hkungga lara ai hte tsun shapraw ai shaloi, hkye la Madu a manu dan ai mying ningsang a matu Karai Kasang hpe n htum n wai chyeju shakawn ai sha n-ga, akyu hpyi ai a mauhpa akyu ara ni hpe mung hkam sha lu shangun nga ai. Yesu a mying ningsang gaw anhte a masin salum kata na nsin hpe shaprai kau ya ai sha n-ga, gawng kya yubak kap ai ni hpe n-gun shaja ya nga ai. Manu dan dik ai wenyi hte seng ai shaman chyeju ni hpe mung jaw ya nga ai. Chyoi pra ai mying hta lamik kumla langai mi. Yesu a chyoi pra ai mying hta lamik kumla langai. 1432 ning hta, Lisbon mare hta hkrit hpa ana zingli byin pru lai wa ai. Wan hku law la ai masha ni, la num, ma ni, amyu baw sang shagu na masha ni gaw, ndai hkrit hpa ana zingli a majaw hkrat sum mat ma ai. Ndai grai sawng ai ana zingli gaw, masha langai kaw nna langai de shing n rai, ana kap ai masha ni lang ai palawng galu, hpagup, hpun palawng ni hku nna, lawan ladan kap bra lai wa ai rai nga ai. Ndai ana zingli a majaw, jau ni, tsi sharawun ni, law law asak sum mat hkrum ai majaw, lup makoi lam n nga ai sha, lam ntsa hkan hkumhkrang law law hpe kabai tawn da lai wa ai rai nga ai. Si mat ai ni a sai hpe gwi ni gaw sa mata nna, shan hpe sha ai majaw, ndai hkrit hpa ana zingli gaw grau nna, anan hta akan rai masha ni hpang de bai kap bra lai wa ai. Si mat sai ni hpe n-gun n yawm ai sha karum shingtau nga ai ni hta jau kaba Monsignor Andre Diaz mung lawm lai wa ai. Ndai chyoi pra ai wa gaw, ndai ana zingli kaba gaw n yawm mat ai sha, shani shagu grau sawng wa ai hpe mu nna, shinggyim masha ni a karum shingtau lam n nga ai hpe chye na wa ai shaloi, chyoi pra ai Yesu a mying ningsang hpe myit maju jung nna, akyu hpyi na matu masha ni hpe tsun shadut lai wa ai rai nga ai. Shi gaw grau sawng ai shara ni de sa du nna, machyi makaw hkrum ai ni, si wa na ni, ana n kap shi ai ni hpe, Yesu, Yesu ngu ai mying hpe bai kahtap tsun tsun rai na matu, hpyi nem lai wa ai. Ndai mying hpe card ni hta ka nna, aten shagu kyem da nna, shana yup ai shaloi, tinang a bunghkum npu kaw tawn da u, na a nta chyinghka ni hta noi da u, rai tim ahkyak dik gaw, ndai n-gun ja ai mying ningsang hpe galoi mung na a n-gup hte myit masin hte myit maju jung nga u, nga nna tsun lai wa ai. Dai hpang shawa masha yawng hpe san pra ai Dominic a nawku jawng de shaga la nhtawm, Yesu a mying ningsang a atsam hte dai mying ningsang hta shaman da ai chyoi pra ai shaman ntsin a lam hpe bai hkaw dan lai wa ai. Bai nna masha shagu hpe chyoi pra ai shaman ntsin hpe tinang hkum hte machyi makaw hkrum ai ni hte si wa maw ai ni a myi man hta chya ya na matu mung tsun lai wa ai. Mauhpa hku nna machyi makaw hkrum ai ni gaw hkam kaja lam bai lu la nna, si wa maw ai ni hpe mung, shanhte a tsin-yam tsindam kaw na lawt lu shangun lai wa ai rai nga ai. Ndai ana zingli gaw hkoi mat sai rai nna, mare gaw nhtoi loi mi laman hta grau sawng ai tsin-yam kaw na lawt lu mat ai rai nga ai. Yesu a mying ningsang hta atsam nga ai. San pra ai Bernard tsun ai gaw, sau gaw htoi tu shangun ai, n-gun jaw ai, namman chya ya ai, Yesu a mying mung dai hte maren rai nga ai, hkaw tsun ai shaloi nhtoi htoi ya ai, myit sumru ai shaloi n-gun jaw ya ai, sang lang dan ai shaloi namman chya ya ai. Ndai amying hpe galoi mung hkungga lara nga mu, sumsing lamu hta mung, ginding aga hta mung, ga npu hta mung, yawng mayawng gaw dai amying hpe gum dagup nawku nga ma ai majaw re nga nna tsun lai wa ai. Yesu a mying ningsang gaw anhte a lam hta kadun dik htum, manam pyaw dik htum, n-gun ja dik htum akyu hpyi ga rai nga ai. Yesu a manam pyaw ai mying ningsang hpe galoi mung gang shaga let, n hkru n kaja ai lam yawng kaw na makawp maga hkrum let, Madu a shaman chyeju ni hpe hkam sha lu myit ga. Akyu hpyi saga. Up Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang Wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang Wa kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam arai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw shaning si a pran wan ladaw hta laban 14 rai nga ai. Hti yang ai chyum mungga ni gaw, chyum mungga daw 1, Esaia laika daw kaba 66, daw kaji 10 kawn 14, chyum mungga daw 2, Galati hpung masha ni hpang de San Pawlu shagun dat ai laika, daw kaba 6 daw kaji 14 kawn 18, kabu gara shiga, Luka laika daw kaba 10, daw kaji 1 kawn 12, 17 kawn 20, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.